Kibabun ki jaka khamtam ki surok hanong ba Shillong. Kila kelapung tang hadian balather uslap katuk ani kenta. Kasurok na polo syasor Shillong thamai kala kelapung hajan office kanip ko. La sakhi baki kali ki bayat kalong kumba jingi hapung kti bat ki basyong hapo kali ki haban khanglut yaki naga jingsit ka kti. Kani ka jaka kade ka bajulang baha bat kasurok hakani ka benta ka khoru khoram baha. Kasurok halawa lachumia ru kala shlei baha bat kadau kala bandai na kajing bom biang kanala hadu baka kamdon jakayat bat katut bat lang surok.